Телевидение диэн бу таас харахтаах камералар саҥаны-иҥэни дорҕоонноохтук иһитиннэрэр микрофоннар, сандаарыччы тэһэ тыгар уот-күөс, техника, аппарат, тыас-уус. Хайа да киһи өйүгэр-санаатыгар бастаан итинник өйдөбүл ойууланан кэлэр. Онтон ис-иһигэр киирдэххэ, телевидение диэн тыыннаах эйгэ. Олох тыгыала суотам, ааспыты билиҥҥини кытта ситимниир бөҕө далаһам. Дьону биир долгуҥҥа киллэрэн, хаамтаран, көмүс ортотун булларан биэриигэ режиссер тутаах үлэһитинэн буолар. Кини хараҕынан биэрии ис хоһооно дириҥиир, суолталанар, уһуллубут кадр өссө тупсар. Сэттэ сыллар бүтүүлэрэ хотугу эргимтэҕэ сытар долгуйар Дьокуускай куоракка үлэ-хамнас тигиниир, таас дьиэлэр сыыйа-баайа тутуллан, куорат аа-дьуо сайдыы суолугар үктэнэр. Бу кэмҥэ бырайыактыыр институкка эдэркээн Михаил Неустроев киирэр. Эмиэ биир интэриэһинэй айар үлэ. Ол эрээри эдэр киһи бара-кэлэ наар хараҕа, үрдүккэ харбаспыт телевышкаҕа хатанар. Сүрэҕэ санаата туой күөх экран нөҥүө баар дьикти биллибэккэ талаһар. Дэлэҕэ даҕаны телерадио таас дьиэтин таһынан ааһан иһэн, чочумча тохтоон туран, инникини ыраланан хараҕар ойуулаан көрүө дуо. Онтон биир күн аанын арыйан үлэ сураһар. Бука ис-иһиттэн олус баҕарара сирэйиттэн-хараҕыттан биллэрэ буолуо. Тута павильоҥҥа бастакы разрядтаах декорация таҥааччытынан ылаллар. Өрөтөр буолбат, эппиэтинэстээх уонна кыһамньылаах эдэр уолу уот туруорааччынан көһөрбүттэрэ. Этэллэр ээ, күөх экраҥҥа тахсар матырыйаал сэттион бырыһыана хартыынаттан тутулуктаах диэн. Аҥаардас биир чулуу кадр нөҥүө олох күлүмнэс уотун, уостубат күүһүн, Күннээҕи олоххо өйдөөн-дьүүллээн көрбөппүтүн көрүөхпүтүн, билбэтэхпитин билиэхпитин сөп. Михаил Неустроев оператор быһыытынан итинник ураты дьоҕурдааҕа. Кини уонтан тахса сыл эҥкилэ суох операторынан үлэлээн, Саха сирин араас уһугар тиийэ сылдьыбыта. Бастаан дьоҕус устуулартан саҕалаан баран, кэлин улахан биэриилэри, видеоклиптары устубута. Я пришел работать на Якутскую студию телевидения в 1986 году. Первая моя должность была микрофонный оператор, была такая должность. Ну и в те времена, когда я попал в эту атмосферу, телевидение для меня это было настолько все мощно, фантастически. Очень многому, конечно, научился от Михаила Ивановича, от, об отношении, от его отношения к делу, о том, как он строит свою работу, применяет технику. Тоҕо уонус сыллар дойдуга олох-дьаһах укулаата төрдүттэн тосту уларыйар быыһык кэмэ. Бу кэм ураты уххана туох ханнык иннинэ телевидениеҕэ биллибитэ. Урут чып кистэлэҥҥэ тутуллубут быыс арыллыбыта, эфиргэ олох омсолоох өттүн саралыы тардар, аһаҕастык ырытар биэриилэр, репортажтар тахсар буолбуттара. Бу маннык уустук эмиэ даҕаны интэриэһинэй кэмҥэ Михаил Неустроев режиссер эппиэтинэстээх дуоһунаһыгар ананар. Дьэ уонна күөх экраҥҥа панорама биэриини бэлэмнэһэн тута үгүс көрөөччү болҕомтотун киинигэр буолар. Уопсайынан Михаил Иванович авторскай биэриилэр тахсыыларыгар улахан өҥөлөөх. Михаил Иванович өр кэмҥэ Елена Мироновалыын олус тапсан, саха бастыҥтан бастыҥ дьонун, учуонайдары, суруйааччылары, артыыстары устан таһаарбыттара. Билигин ол көмүс фондаҕа кичэллээхтик хараллан, өлбөт-сүппэт тыыннаахтар. Дьэ, ити бииргэ үлэлээбит сылларын Елена Степановна кэлин олус истиҥник ахтан, махтанан коллегаларыгар өрүү киэн тутта кэпсиирэ, үллэстэрэ. Лена Степановна вообще туох диэн этэр этэ Мишаны? Миша мастер крупного плана диэн. Ону мин булан аан бастаан хандар оһоччу өйдөөбөт этим. Туох тугу этэр буоллаҕай диэн. Онтон кэнники бу ити биэриилэри өссө биирдэ көрөн бараммын Лена Степановна тоҕо инньэ диэн этэрин дьэ өйдөөбүтүм. Потому что Миша курдук саамай-саамай холобур бу кини кэпсэтиитин сүмэһинэ диэбит кэмнэригэр хайаан даҕаны крупный планы ылар эбит этэ Миша. Ону ол оператор улаата үлэлии туран толкуйдуу турар түгэ буолла бэлиэтэ. Оннотон били кини оператор эрэ буолбатах режиссер быһыытынан үлэлээтэҕэ дии тэҥҥэ. Бэйэтэ уже устар, бэйэтин даҕаны кэнники монтажка олорор, бэйэтин туотун барытын таҥан оҥорор, бэйэтэ озвучкалыыр, музыкатын, тыаһын-ууһун чисто барытын бэйэтэ таҥан оҥорор этэ. Инньэ гынан буоллаҕына били редактор эрин барыта Мишаны кытта үлэлиэҕин холобур баҕарар этэ. Потому что эн киниэхэҕэ маннык-маннык наада диэн эттин, бүттэ дальше кини барытын бэйэтэ оҥорор. Элбэхтэ сюжет эҥин оҥорон турардаахпыт. Кини буоллаҕына ол оҥорорбор эмиэ наһаа бэйэтэхэ эрэ ураты баай көрүүлээх кини кырдьык били ис дууһатыттан били профессионал буолан бу хартыынканы көрөрө ураты уонна кырдьык киһини сюжетын отой тупсаран уонна отой ис хоһоонноох гынан оҥорон биэрэр бу тыаһынан ууһунан музыканан киэргэтэн хартыынатын хөпкө талан отой атыннык оҥорон таһаарар. Даже мин санаабар киһи тыла да суох сюжетынан сюжеты кини оҥоруон хэбэтэ буолу маннык зарисовкалары оҥорор да этэ оннук буоллаҕа дии. 2000 сыллар телевидение сайдыы балысхан тэтимин кытта эгил-тэгил үктэһэригэр аартыгы аспыт, тирэҕи уурбут кэминэн өйгө-сүрэххэ хатаннаҕа. Өскөтүн ити иннинэ техниктар лента кассетаны хаста даҕаны төттөрү-таары эрийэн, хатайдаан хартыынаны таҥар буоллахтарына, барыта аны компьютернай монтажка көһөрүллэр. Саҥаны киллэрии, баһылааһын хаһан даҕаны үгүс сыраттан тахсар. Михаил Иванович компьютерга монтааһы анаан-минээн дьаныһан үөрэтэр уонна ымпыгын-чымпыгын билэн айар үлэтигэр ыпсаран-хопсорон туһаммытынан барар. Кини буллаана бэйэтэ талан ылбыт программата компьютернай бэйэтэ баран үөрэммитэ Эдиус диэн ааттаах. Дьэ онно ол Эдиус диэн биэриитинэн наһаа үчүгэй кини программанан үлэлээн барбыта. Уонна оттон таарыйа кини бу биһи Мишабыт бэйэтэ эрэ буолбакка кини мин кинини наставник быһыытынан сыаналыыбын. Тоҕо диэтэргин Бу биһиги тэрилтэбитигэр кини үөрэппит оҕолоро элбэхтэр. Уонна наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ кини. Олох просто бу кыыһырбакка, наһаа спокойнайдык, маннык хайыгын, быһаҕын, отоҕун, хайыгын бу компьютерга бартын бэйэтэ установкалаан биэрэн, бэйэтэ оҥорон, маннык музыкалыын. Уонна чахчы даҕаны үлэбит наһаа чэпчээбитэ. Тоҕо диэтэргин эн уже урукку курдук кими да күүппэккин, кими да көһүппэккин. Бэйэн ыллын даҕаны ханнык баҕар бу сололоох кэмҥэр олороҥҥун, биэригин таҥаҕын. Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатын киэҥ өрүттээх үлэтин быстыбат сорҕотунан улуус филиаллара устан айан таһаарбыттара буолар. 2000 сыллартан ыла кинилэр үлэлэрэ саҥалыы таһымҥа тахсан биллэ тупсар. Михаил Неустроев улуустарга айа-тута сылдьар биир идэлээхтэригэр сүрэҕинэн-быарынан кыһаллара. Көннөрү тылынан эрэ буолбатах, ыйан көрдөрөн, сорох ардыгар биэриилэри оҥорон биэрэн, тулааһын курдук буолара. Улуус сонуннара, биэриилэрэ кини илиитинэн ааһаннар, монтажтананнар, бигэргэтиллэннэр, куруук биһи кини хонтуруолугар сылдьарбыт. Онуттан сыыһаларбытын-халтыларбытын хороҕор кытаанахтык, хороҕор хэмэйдик, хороҕор элэктээн эттэҕинэ оттон биһиги бэйэбит киһибититтэн чугастык ылынан куруук үөрэ-көтө сүбэлэһэр-амалаһар буоларбыт. Кини курдук профессионал, кини курдук элбэх билиилээх суруналыыс тарбахха баттанар буолуохтаах. Онуттан куруук кинини өйдүөхпүт, саныахпыт, махтаныахпыт, кини аатын сүгүрүйэ ааттыахпыт. Дойдум барахсан күндү көрөөччүлэрэ үтүө киэһэннэн. Улуус филиалларын кытта биир саамай табыллыбыт бырайыактартан биирдэстэрэ Дойдум барахсан биэриини ааттыахха сөп. Биэрии 2005-2008 сылларга күөх экраҥҥа тахсыбыта. Аата да этэрин курдук, сүрүн геройдарынан тыа сирин төһүү үлэһит уонна дьоҕурдаах дьоно этилэр. Кинилэр ситиһиилэрэ, туох долгутара, мунчаардара барыта арыллара. Ону филиаллар устан ыыппыттарын айар бөлөх биир долгуҥҥа холбоон, ситимнээн, тупсаран биэрэн студияҕа аһаҕас эфиргэ таһаараллара. Онон дойдум барахсан биэрии хара маҥнай тахсыаҕыттан тута көрөөччү кутун туппута. Кэлин манна үлэлээбит дьон син биир сибээстэһэн, өссө атын биэрии тахсан турардаах. Мин 2011 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатын кытары хоһоон суһума диэн поэттар уонна поэзияны таптааччыларга улахан куонкурус оҥорон турабыт. Ол сүнньүнэн ол куонкурус аатынан хоһоон суһума диэн телевизионнай биэриини биһи Михаил Ивановичтыын оҥорбуппут. Кини наһаа уйан нарын дууһалаах буолан хайдах эрэ ураннык оҥорору сатыыр этэ. Наһаа үчүгэйдик биһиги улуустарга сылдьыбыппыт, наһаа үчүгэй көрсүһүүлэр түгэннэр буолбуттара. Өссө даҕаны билигин кини устуулара бэйэтин архивыгар бааллар. Ол хаһан эмэ эмиэ көрөөччүгэ тиийиэҕэ диэн эрэнэбин. Кини итинник ураты уйаннык сыһыаннаһара, үлэҕэ бэриниилээҕэ бука оҕо сааһыттан саҕылыннаҕа. Аҕата уоттаах сэрии кыттыылааҕа, ийэтэ эмиэ олох уустугун эҥэринэн тэлбит дьон этилэр. Неустроевтар Уус Алдан Тандатыгар олорон баран, 60 сылларга Чараҥҥа көспүттэрэ. Кырачаан Миша оҕо сааһа онон Мүрү алаас кэрэ кырдалыгар ааспыта. От оттоһон, ынах ыаһан, олус бүгүрү, хайа да үлэҕэ түһүнэн иһэрэ. Кини алта бииргэ төрөөбүттэн аччыгыйдара эрээри, барыларыттан аҕа курдук дьоһуннаах буолара. Ордук техникаҕа сыстаҕас буолан, радио тыаһаабат, саҥарбат буолла да, кини өрөмүөннүү охсоро. Музыканы олус сөбүлүүрэ, араас ырыаһыттар пластинкаларын мунньара, сакаастаһан ылара. Кэлин улаатан баран бииргэ төрөөбүттэрин саамай түмэр, сүрүннүүр, сүбэлиир-амалыыр тутаах киһинэн буолбута. Балтыларын, бырааттарын үөрэттэрэн, олохторун оҥкулун түстээбитэ, элбэх үтүөҕэ такайбыта. Маамалаах тээтэтин кытта улааппыт буолан дуу, хайдах буолан дуу, олох киһини ынырыктык ытыктыыр, убаастыыр. Оҕону кытта оҕолору наһаа үчүгэйдик Оҕолору олох бэйэтин оҕолорун курдук көрөр этэ. Ис-иһиттэн таттаран, учуутал буолуох киһи хаалбыт эбитэ дуу, баспытаата буолуох киһи хаалбыт эбитэ дуу. Биһи кини көрөр буолла төрүт да кыаммат этибит куоракка. Тоҕон сыллар хаҕана оҕолор үөрэммиттэрэ. Дьэ хаччы үөдэн тайма хуох кэмигэр, олох ыарахан кэмигэр. Онно кини илиитин иһигэр оҕолор баалларыгар биһи олох истиэнэ курдук эрэнэн Миисэ чөкөрүө истиэдьийэбит курдук сылдьар этибит. Ыыталаа эспиппит боруоста. Инньэ билигин ити балтылара, бырааттара туох да дьахай баар суох убайдар этэ. Улахан убайбыт бу балаҕан ыйыгар эмиэ бу ыарыыттан өлбүтэ. Инньэ гынан биһиги буолла иккиэн суоппардар этибит. Биир таттахха ылҕаппардаатахпыт. Уонна онно ол бырааппыт туох да бар кэлэрбитигэр барарбытыгар араадьыйабытын үөдэммитин, түлүпүөммүтүн барытын кини хааччыйар, кини оҥорон биэрэр этэ. Четыре, три, два, один, пуск! 2018 сыл олунньу маҥнайгы күнэ Саха телевидениетын информационнай таһаарыытыгар дьоһуннаах улахан хардыы. Төгүрүк сууккаҕа тохтообокко көстөр Якутия 24 телеханаал бастакы эфира тахсар. Маннык саҥа сүүрээни олоххо киллэриэх иннинэ элбэх бэлэмнэнии ааспыта. Дьонно саҥа студияны тэрийэргэ, техническэй кыаҕы туһанарга Михаил Неустроев тэбис-тэҥҥэ сылдьыһан, толкуйдаһан күүскэ үлэлээбитэ. Бу иннинэ уон сыл сонуннар редакцияларыгар үлэлээбит уопуттаах буолан, ордук табыгастааҕын эндэппэтэ. Биир тылынан саҥа телеканаал сарсыҥҥытыгар олугу уурбута. Сүрдээх дьээбэлээх, хэмэй, бэһиэлэй, хаһан даҕаны бэйэтин улуутутан туттубат уонна ураты киһи курдук хаһан даҕаны санаммат этэ. Тэбис-тэҥҥэ харын ханныга даҕайсан биһиги бу канал хайдыытыгар кини аан бастаан туспа канал курдук уларыйан, тэлэрийэн бу хонуннар редакциялартан улаатан тахыар диэри кини бу техническэй өттүнэн улаханнык үлэлээбитэ. Бэйэтэ буллаана ыныр киэҥ билиилээх, элбэх баай телекомпанияҕа баран үлэлэрин көрөн, билсэн, туох хаҥа аан дойдуга буолар уларыйыылары көрөн, тутан-хабан, билсиһэн биһиги телевидениебытыгар киллэрэр этэ. Билигин телеканал информационнай материала барыта Синержи диэн анал программаҕа таҥыллар, эфиргэ тахсар. Даҕатан эттэххэ, бу программаны Саха телевидениетэ регион телекомпанияларыттан бастакынан баһылаабыта, олоххо киллэрбитэ. Ити эттэххэ дөбөҥ. Дьиҥэр бу программа өссө бастаан холбонуутун Михаил Иванович бэйэтин нөҥүө аһаран, сыныйан үөрэппитэ, туох кыахтааҕын билбитэ, итиэннэ ону толору баһылыырга быһаччы ыйан-кэрдэн, быһааран, ырытан биэрбит улахан кылааттаах. Билигин бу Якутия 24 барыта синержинга үлэлии олорор. Бу эфирный комплекс, эфирный комплекс туга барыта от начала и до самого конца барыта синержи буолан олорор. Оны ити комплекс бу киһилии үлэлииригэр туох баар сыыһатын барытын суох оҥорорго Миша вообще наһаа улахан кылааты киллэрбитэ диэххэ наада. То диэтэххинэ эн хатаан этиэххин наада була дии туох сыыһа баар. Монтаж өттүгэр маны көннөрүөххэ наада, озвучкаҕа маны көннөрүөххэ наада, арааны форматтарын кытта барытын кытта тэҥҥэ үлэлииргэ маннык оҥоруохха наада диэн. Это надо уметь формулировать задачи. Кини холобур сөпкө сөпкө оҥорон, биһиги техниктарбыт ону разработчиктарга тиэрдэн, Хассандаттан киэһээҥҥэ диэри Якутия 24 барыта, сүүрбэт түөрт чааһа барыта синержига оҥоһуллан олорор. Уопсайынан кини техникаҕа туох саҥа үөдүйбүтүн биир бастакынан баһылыыра. Түүн күнүс да буоллун ыйыыта кэрдиитэ суох суһал информацияны булара, оннооҕор камератынан устан кэлэрэ. Соннук дьоҥҥо-сэргэҕэ буола турары түргэнник сырдатарга дьулуһара. Видео боллун, монтаж боллун, хаҥа программа кэллин. Барытын түргэн баайдык билэр этэ. Ону мин наһаа сөҕөр этим. Кини адьахай улахан профессионал уонна олох наһаа бэриниилээх, преданный, наһаа эппиэтинэстээх олох инник дьикти киһини олохпор көстөлүкпүн диэхпин сөп. Бастакы аһаҕас эфиргэ олорорбор Михаил Иванович миигин үөрэппитэ пультка. Бастаан долгуйуу бөҕөтө буллаайы. Бастакы аһаҕас эфиргэ олорорбор аттыбар манан баара. Аттыбар турбута. Оны чөбөт көрөн турар, ону мин сыыһа халты баттаары гыннахпына аттыбар туран били этэн биэрэр. Маннык кынаан, маннык кынаан диэн. Ынырык киэҥ көрүүлээх, ынырык элбэх биллэр. Ону барыбытын биһи манна эдэр уолаттар им бааллар бу. Ону барыбытын үөрэтэн маннык кынаат, маннык кынаат көрбүккүт онно хайдах этэй? Кини тойон курдук буолбакка, биһиэхэ икки саха курдук киһи этэ. Наар поддержкалаан, хайаан, даже үлэ таһыттан даҕаны наар хайыыр, көмөлөһөр хайыыр этэ. Туох баар хамсаһаммыт барыта кини ньыматынан, кини стилинэн диэн курдук буолар. Кини көрүүтүнэн, кини эрэ үчүгдүк барытын көрөн маннык ыйан биэрэр этэ. Блин, ону уже билигин тутуһабыт. Оннук же үлэ барыта бара турар. Кини туйаҕын хатаран диэбит курдук. Үһүс нүөмэрдээх студийнай блокпутугар эмиэ хаҥа киллэриини хаҕылаабыта. Ол эрэн хомойуох иһин тиһэҕэр тиэрдибэтэ. Онон бу аппаратнай блокка биһиги Михаил Иванович Неустроев аатын иҥэрэр баҕа санаалаахпыт. Уонна көрөөччүлэрбит бу студияҕа буолар уларыйыылары хаҥа дьыл кэнниттэн уже бэлиэтии көрүөхтэрэ дии саныыбын. Этэллэр ээ, киһи идэтин таптыыр буоллаҕына, хаһан даҕаны үлэтин ыарырҕаппат, сүгэһэр оҥостубат диэн. Бу этии Михаил Иванович Неустроевка быһаччы сыһыаннаах. Кини кыырай эрдэ туран үлэтигэр ким хайа иннинэ кэлэн, монтажтаан, таҥан ыраатыннарбыт буолара. Уонна биир идэлээхтэрин мичээрдээбитинэн үөрэ ардыгар көрдөөх тылынан хаадьылыы көрсөрө. Оннооҕор дьиэтигэр минньигэс бөрүө сөрүөк астаан, ону кэһиилэнэн, күндүлээн үөрдэрэ. Уонна эмиэ айар үлэ умсулҕаныгар уйдарбытынан барара.